Hi everyone, hola a todos, my name is Mr. P y juntos vamos a aprender a hablar en inglés. Hoy os traigo un recopilatorio de vocabulario en inglés donde repasaremos y aprenderemos muchísimas palabras, días de la semana, objetos, colores y muchos más temas interesantes. ¿Estáis preparadas y preparados? Here we go! Lunes se dice Monday. Monday. Martes se dice Tuesday. Tuesday. Miércoles se dice Wednesday. Wednesday. Jueves se dice Thursday. Thursday. Viernes se dice Friday. Friday. Sábado se dice Saturday. Saturday. Domingo se dice Sunday. Sunday. Y ahora vamos a repasar los meses del año. Enero se dice January. January. Febrero se dice February. February. Marzo se dice March. March. Abril se dice April. April. Mayo se dice May. May. Junio se dice June. June. Julio se dice July. July. Agosto se dice August. August. Septiembre se dice September. September. Octubre se dice October. October. Noviembre se dice November. November. Diciembre se dice December. December. Bolígrafo en inglés es pen. Pen. Lápiz en inglés es pencil. Pencil. Mochila en inglés es backpack. Backpack. También se puede decir school bag. School bag. Goma de borrar es eraser. Eraser. También se puede decir rubber. Rubber. Sacapuntas es sharpener. Sharpener. Tijeras es scissors. Scissors. Estuche es pencil case. Pencil case. Pincel es brush. Brush. Regla es ruler. Ruler. Pegamento es glue. Glue. Cuaderno es notebook. Notebook. Libro es book. Book. Lápices de colores es crayons. Crayons. Círculo se dice circle. Circle. Cuadrado se dice square. Square. Triángulo se dice triangle. Triangle. Rectángulo se dice rectangle. Rectangle. Óvalo se dice oval. Oval. Estrella se dice star. Star. Corazón se dice heart. Heart. Flecha se dice arrow. Arrow.
Y ahora repasaremos los colores. Rojo se dice red. Red. Azul se dice blue. Blue. Amarillo se dice yellow. Yellow. Negro se dice black. Black. Blanco se dice white. White. Gris se dice gray. Gray. Naranja se dice orange. Orange. Marrón se dice brown. Brown. Rosa se dice pink. Pink. Morado se dice purple. Purple. Verde se dice green. Green. Oro se dice gold. Gold. Plata se dice silver. Silver. Artista se dice artist. Artist. Profesor o profesora se dice teacher. Teacher. Policía se dice policeman, si es hombre. Policeman. Y si es mujer, se dice policewoman. Policewoman. Cocinero o cocinera se dice chef. Chef. Arquitecto o arquitecta se dice architect. Architect. Granjero o granjera se dice farmer. Farmer. Dependiente se dice shop assistant. Shop assistant. Azafata o azafato se dice flight attendant. Flight attendant. Bombero o bombera se dice firefighter. Firefighter. Cantante se dice singer. Singer. Músico o música se dice musician. Musician. Peluquero o peluquera se dice hairdresser. Hairdresser. Deportista o atleta se dice athlete. Athlete. Mecánico o mecánica se dice mechanic. Mechanic. Científico o científica se dice scientist. Scientist. Piloto o pilota se dice pilot. Pilot. Obrero o obrera se dice worker. Worker. Doctor o doctora se dice doctor. Doctor. Pants. Pantalones. Shirt. Camisa. Dress. Vestido. Shoes. Zapatos. Socks. Calcetines. T-shirt. Camiseta, coat, abrigo, skirt, falda, gloves, guantes, hat, sombrero, underwear, ropa interior, boots, botas. Repetimos. Pants, pantalones, shirt, camisa, dress, vestido. Shoes, zapatos, socks, calcetines, t-shirt, camiseta, coat, abrigo, skirt, falda, gloves, guantes, hat, sombrero, underwear, ropa interior, boots, botas. Caja de herramientas se dice toolbox. Toolbox. Sierra se dice saw. Saw. Exacto, es como el pasado del verbo ver. Destornillador se dice screwdriver.
screwdriver. Tornillo se dice screw. Screw. Llave inglesa se dice wrench. Wrench. Lima se dice file. File. No te confundas si hablas de una lima como fruta, que en ese caso es lime. Tuerca se dice nut. Nut. Hacha se dice axe, escrito sin E en inglés americano y con E en inglés británico. Martillo se dice hammer. Hammer. Mazo se dice mallet. Mallet. Clavo se dice nail. Nail. Exacto, se dice igual que uña. Alicates se dice pliers. Pliers. Taladro se dice drill. Drill. Tenaza se dice pincer. Pincer. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Cabeza se dice head. Head. Cara se dice face. Face. Ojos se dice eyes. Eyes. Cejas se dice eyebrows. Eyebrows. Pestañas se dice eyelashes. Eyelashes. Orejas se dice ears. Ears. Nariz se dice nose. Nose. Boca se dice mouth. Mouth. Diente se dice tooth. Y dientes, teeth. Tooth. Teeth. Lengua se dice tongue. Tongue. Labios se dice lips. Lips. Pelo se dice hair. Hair. Barbilla se dice chin. Chin. Mejilla se dice cheek. Cheek. ¿Repetimos? Cabeza se dice head. Head. Cara se dice face. Face. Ojos se dice eyes. Eyes. Cejas se dice eyebrows. Eyebrows. Pestañas se dice eyelashes. Eyelashes. Orejas se dice ears. Ears. Nariz se dice nose. Nose. Boca se dice mouth. Mouth. Diente se dice tooth. Y dientes, teeth. Tooth. Teeth. Lengua se dice tongue. Tongue. Labios se dice lips. Lips. Pelo se dice hair. Hair. Barbilla se dice chin. Chin. Mejilla se dice cheek. Cheek. Cuello se dice neck. Neck. Hombro se dice shoulder. Shoulder. Pecho se dice chest. Chest. Brazo se dice arm. Arm. Codo se dice elbow.
elbow. Mano se dice hand. Hand. Dedo se dice finger. Finger. Barriga se dice belly. Belly. Pierna se dice leg. Leg. Rodilla se dice knee. Knee. Pie se dice foot. Foot. Dedo del pie se dice toe. Toe. Cerebro en inglés se dice brain. Brain. Corazón en inglés se dice heart. Heart. Pulmones en inglés se dice lungs. Lungs. Hígado en inglés se dice liver. Liver. Riñones en inglés se dice kidneys. Kidneys. Vejiga en inglés se dice bladder. Bladder. Estómago en inglés se dice stomach. Stomach. Hueso en inglés se dice bone. Y al esqueleto se le llama skeleton. Al cráneo lo llamaremos cranium o skull. Cranium. Skull. A la mandíbula, jaw. Jaw. A las costillas, ribs. Ribs. A la columna vertebral, backbone o spine. Backbone. Spine. Al húmero, humerus. Humerus. Al radio, radius. Radius. Al cúbito, ulna. Ulna. Al hueso de la cadera, hip bone. Hip bone. Al fémur, fima. Fima. A la tibia, tibia. Tibia. Y al peroné, fibula. Fibula. Los cinco sentidos. Por cierto, en inglés se conocen como five senses. Vista se dice sight. Sight. You see with your eyes. Tú ves con tus ojos. Oído se dice hearing. Hearing. You hear with your ears. Tú escuchas con tus orejas. Olfato se dice smell. Smell. You smell with your nose. Tú hueles con tu nariz. Gusto se dice taste. Taste. You taste with your tongue. Tú saboreas con tu lengua. Tacto se dice touch. Touch. You touch with your hands. Tú tocas con tus manos. ¿Repetimos? Vista se dice sight. Sight. You see with your eyes. Tú ves con tus ojos. Oído se dice hearing. Hearing. You hear with your ears. Tú escuchas con tus orejas. Olfato se dice smell. Smell. You smell with your nose. Tú hueles con tu nariz. Gusto se dice taste. Taste. You taste with your tongue. Tú saboreas con tu lengua. Tacto se dice touch. Touch. You touch with your hands. Tú tocas con tus manos. Juguetes en inglés se dice toys. Here we go. Muñeca se dice doll. Doll. Osito de peluche se dice teddy bear. Teddy bear. Pelota se dice ball. Ball. Cometa se dice kite. Kite. Bloques de construcción se dice building blocks.
building blocks. Puzzle se dice puzzle. Puzzle. Parchís se dice ludo. Ludo. Ajedrez se dice chess. Chess. Juego de mesa se dice board game. Board game. Pato de goma se dice rubber duck. Rubber duck. Caballito balancín se dice rocking horse. Rocking horse. Comba se dice skipping rope. Skipping rope. Dominó se dice domino. Domino. Canicas se dice marbles. Marbles. Yo-yo se dice yo-yo. Yo-yo. Coche de juguete se dice toy car. Toy car. Tren de juguete se dice toy train. Toy train. Videojuego se dice video game. Video game. Silla en inglés se dice chair. Chair. Mesa se dice table. Table. Estantería se dice shelving. Shelving. Armario se dice wardrobe. Wardrobe. Cama se dice bed. Bed. Escritorio se dice desk. Desk. Puerta se dice door. Door. Sofá se dice sofa o couch. Sofa. Couch. Lavabo se dice sink. Sink. Inodoro se dice toilet. Toilet. Bañera se dice bathtub. Bathtub. Espejo se dice mirror. Mirror. Casa se dice house. Aunque para referirte a tu hogar utilizaremos la palabra home. Ahora nombraremos las principales partes de una casa. Suelo se dice floor. Repite conmigo, floor. Tejado se dice roof. Repite conmigo, roof. Pared se dice wall. Repite conmigo, wall. Puerta se dice door. Repite conmigo, door. Ventana se dice window. Repite conmigo, window. Veamos ahora los tipos de habitaciones más comunes que hay en una casa. Salón se dice living room. Living room. Comedor se dice dining room. Dining room. Cocina se dice kitchen. Kitchen. Baño se dice bathroom. Bathroom. Dormitorio se dice bedroom. Bedroom. Garaje se dice garage. Garage. Para hablar sobre el tiempo que hace en un determinado día, utilizaremos la palabra weather. Para preguntar qué tiempo hace hoy, diremos how is the weather today? Y contestaremos con it's, seguido del adjetivo que defina el tiempo que hace ese día. Para los días soleados utilizaremos sunny. Sunny. Para los nublados utilizaremos cloudy. Cloudy. Para los días de niebla, foggy. Foggy. Para los días con nieve, snowy. Snowy. Para los días con viento, windy. Windy. Para los días lluviosos, rainy. Rainy. Para los días de tormenta, stormy. Stormy. Para cuando hace frío, cold. Cold. Para cuando hace calor, hot. Hot. Para cuando está helando, freezing. Freezing. ¿Repetimos? Sunny. Cloudy.
foggy, snowy, windy, rainy, stormy, cold, hot, freezing. Feliz se dice happy, happy. Enfadado se dice angry, angry. Triste se dice sad, sad. Asustado se dice scared, scared. Soñoliento se dice sleepy, sleepy. Enfermo se dice sick, sick. Sorprendido se dice surprised, surprised. Preocupado se dice worried, worried. Cansado se dice tired, tired. Molesto se dice annoying, annoying. Madre se dice mother, mother. Padre se dice father, father. Cuando hablamos de los dos progenitores, se dice parents, parents. Esposa se dice wife, wife. Marido se dice husband, husband. Hija se dice daughter, daughter. Hijo se dice son, son. Hermano se dice brother, brother. Hermana se dice sister, sister. Abuela se dice grandmother, grandmother. Abuelo se dice grandfather, grandfather. Nieta se dice granddaughter, granddaughter. Nieto se dice grandson, grandson. Tía se dice aunt, aunt. Tío se dice uncle, uncle. Primo y prima se dice cousin, cousin. Sobrino se dice nephew, nephew. Sobrina se dice niece, niece. Para aprender los números en inglés, tendrás que memorizar los números del 1 al 20 y el nombre de las decenas y centenas. A partir de ahí es bastante sencillo, ya que solo tendrás que seguir unas sencillas reglas. Vamos primero a aprender los números del 1 al 20. ¿Estáis preparadas y preparados? Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A partir de ahí solo te quedará aprender el nombre de las decenas y añadir el nombre de las unidades. Vamos a aprender a nombrar las decenas. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Como ya te mencioné antes, a esa decena le añadiremos un guión seguido de la unidad en caso de que la tenga. Por ejemplo, para decir 52, diremos 52. Por último, 100 se dice 100. Y esto ha sido todo. Hoy hemos hecho todo un maratón, ¿verdad? ¿Me he dejado algún tema que queréis que haga en un vídeo? No os olvidéis de darle al like y suscribiros a mi canal. Con este pequeño gesto hacéis que este proyecto siga creciendo y que llegue a más estudiantes de inglés como vosotros. ¡Nos vemos muy pronto! ¡Bye, bye!